Korsanların niyetleri konusunda artık hiçbir şüphe kalmamıştı. Onlar, adadan kısa bir mesafede demirlemiş ve ertesi gün tekneleriyle karaya çıkmayı planladıkları açıkça belliydi. J. Rus Harding ve arkadaşları harekete geçmeye hazırdı. Ama dikkatli olmayı da unutmamalılardı. Belki korsanlar, adanın iç kısımlarını incelemeden yalnızca taze su almak istiyordu. Belki de tek amaçları buydu. Ama o bayrak, neden hücrenin zirvesinde dalgalanıyordu? O ateş neydi, neden yakılmıştı? Bu, saf bir korsan cesaretiydi. Ya da belki de adayı sahiplenmenin bir işaretiydi. Harding artık geminin iyi silahlandığını biliyordu. Ve kolonistlerin elinde ne vardı karşılık vermek için? Yalnızca birkaç tüfek. Ancak, dedi J. Rus Harding, burada yenilmez bir konumdayız. Düşman, kamışların ve çimlerin altında gizlenmiş çıkışın ağzını keşfedemez. Granite eve nüfuz etmeleri imkansız olur. Ama plantasyonlarımız, kümes hayvanları bahçemiz, ahırımız, hepsi, diye bağırdı Pencroft, ayağını yere vurarak. Birkaç saat içinde her şeyi mahvedebilirler. Evet, Pencroft, diye yanıtladı Harding. Ve biz onları engelleme imkanından yoksunuz. İşte asıl soru bu, dedi muhabir. Eğer bir düzine kişilerse durdurabiliriz. Ama 40, 50 ya da daha fazlasıysa. O sırada Ayrton, mühendise doğru ilerledi. Kaptan Harding, dedi sessizce, izin ver misin? Ne için, dostum? O gemiye gidip mürettebatın gücünü öğrenmek için. Ama Ayrton, diye yanıtladı mühendis, tereddütle. Hayatını tehlikeye atacaksın. Neden olmasın? Bu senin görevinden fazlası. O zaman görevimden fazlasını yapmalıyım, dedi Ayrton sakin bir sesle. Tekneyle mi gideceksin, diye sordu Gideon Spilett. Hayır efendim, yüzeceğim. Gece karanlığında, bir adamın süzülebileceği bir tekne görülürdü. Biri kıyıdan 1 mil çeyrek uzakta, dedi Herbert. İyi bir yüzücüyüm, Bay Herbert. Hayatını riske atıyorsun, dedi mühendis bir kez daha. Önemli değil, diye yanıtladı Ayrton. Kaptan Harding, bunu bir iyilik olarak istiyorum. Belki kendi gözümde kendimi biraz daha büyütmek için bir fırsattır bu. Git, Ayrton, diye yanıtladı mühendis. Bir ret, dürüst bir adam haline gelmiş olan eski mahkumu derinden yaralardı. Sana eşlik edeceğim, dedi Pencroft. Ayrton hızlıca döndü. Bana güvenmiyorsun. Sonra biraz daha alçak gönüllülükle ekledi. Ah! Hayır, hayır, diye haykırdı Harding coşkuyla. Pencroft böyle bir şey yapmıyor, Ayrton. Sözlerini yanlış yorumluyorsun. Gerçekten, diye karşılık verdi denizci. Ayrton'a yalnızca adacığın sonuna kadar eşlik etmeyi düşünüyorum. Orada onu bekleyeceğim. Gemiye tek başına gidecek, çünkü bunu teklif eden kendisi. Bu şeyler kabul edildi. Ayrton ayrılışı için hazırlıklar yaptı. Planı cesurdu, ama gecenin karanlığı sayesinde başarılı olabilirdi. Geminin yanına vardığında, ana zincirlere tutunarak korsanların sayısını ve niyetlerini öğrenebilirdi. Ayrton ve Pencroft, arkadaşlarıyla birlikte sahile indi. Ayrton soyundu ve kendini yağla ovuşturdu, suyun sıcaklığından daha az etkilenmek için. Çünkü birkaç saat suda kalmak zorunda kalabilirdi. Pencroft ve NEB tekneyi alıp Merhamet Nehri'nin kıyısına demirlediklerinde, Ayrton başlamaya hazırdı. Omzuna bir palto atıldı. Yerleşimciler etrafına gelip elini sıktı. Ayrton daha sonra Pencroft ile birlikte teknede uzaklaştı. Akşam saat 10.30'tu ve iki maceracı karanlığın içinde kayboldu. Kanal kolayca geçildi ve tekne adacığın karşı kıyısına yanaştı. Dikkatli bir incelemenin ardından adacığın terk edildiği anlaşıldı. Ayrton, ardından Pencroft, hızlı adımlarla karşıya geçti ve kayalıklardaki kuşları korkuttu. Sonra Ayrton tereddüt etmeden denize daldı ve sessizce gemiye doğru yüzmeye başladı. Pencroft ise bir kayanın yarığına çömeldi ve yoldaşını beklemeye koyuldu. Bu sırada Ayrton, güçlü bir vuruşla su tabakasını yarıyordu. En ufak bir dalgalanma bile yaratmıyordu. Başı suyun üzerinde beliriyordu yalnızca, gözleri hücrenin karanlık gövdesine sabitlenmişti. Aklında yalnızca görevi vardı. Tehlike yoktu, yalnızca görev. Yarım saat sonra Ayrton, görülmeden ve duyulmadan gemiye vardı. Ana zincirleri tuttu. Nefes aldı, sonra kendini kaldırıp güverteye çıktı. Uyumuyorlardı. Aksine, konuşuyor, şarkı söylüyor, gülüyorlardı. Ve içkinin verdiği cesaretle bağırıyorlardı. Bizim hücremiz mükemmel bir edinimdir. İyi yelken açar ve, Speedy, adını hak ediyor. Bob Harvey için yaşasın. Ayrton bu konuşmayı duyduğunda içi sıkıştı.
Bu Bob Harvey, eski bir Avustralyalı arkadaşıydı. Cesur bir denizci ama suça bulaşmış biri. Harvey, Norfolk adası kıyılarında, Speedy adlı bir igi ele geçirmiş, mürettebatı katletmiş ve bir yıldır bu gemiyle Pasifik'i didik etmişti. Ve Ayrton onu iyi tanıyordu. Mahkumlar yüksek sesle konuşuyor, yaptıklarını anlatıyordu. Ayrton her şeyi dikkatle dinliyordu. Speedy'nin mürettebatı yalnızca Norfolk adasından kaçan İngiliz esirlerden oluşuyordu. Burada Norfolk adasını anlatmak gerekir. 29 derece 2, güney enleminde, Avustralya'nın doğusunda, 165 derece 42, doğu boylamında küçük bir ada. 6 mil çevresinde, deniz seviyesinden 1100 feet yüksekliğe ulaşan dağlarıyla. Burası Norfolk adasıydı. Bir zamanlar İngiliz cezaevlerinin en inatçı mahkumlarını barındıran bir yer. 500 mahkum, demir bir disiplin altında, 150 asker tarafından korunuyordu. Bazen, çok nadiren de olsa, bu mahkumlar kaçmayı ve geçen gemileri ele geçirmeyi başarıyordu. Bob Harvey ve arkadaşları da böyle yapmıştı. Ve Ayrton, eskiden aynısını yapmak istemişti. Mahkumlar çoğunlukla güverte altında toplanmıştı. Ama birkaçı güvertede uzanmış, yüksek sesle konuşuyordu. Ayrton, şansın, Speedy'yi Lincoln adasının görüş alanına getirdiğini öğrendi. Bob Harvey buraya daha önce gelmemişti. Ama J.Y. Rus Harding'in tahmin ettiği gibi, bu bilinmeyen toprakları yolunda bulmuş ve eğer uygun görürse, buraya karargah kurmayı planlamıştı. Speedy'nin zirvesinde dalgalanan siyah bayrak ise saf bir korsan cesaretiydi. Hiçbir sinyal değildi. Mahkumlar ile ada arasında önceden kurulmuş bir iletişim yoktu. Yerleşimcilerin toprakları, korkunç tehlikelerle karşı karşıyaydı. Ada, suyu, limanı ve tüm kaynakları ile mahkumlar için mükemmel bir sığınak olacaktı. Ve yerleşimcilerin hayatına da saygı gösterilmeyecekti. Bob Harvey ve suç ortaklarının ilk işi, onları katletmek olacaktı. Ayrton tüm bunları düşündü. Ve J.Y. Rus Harding'in de aynı sonuca varacağını biliyordu. Ama direniş mümkün müydü? Zafer mümkün müydü? Her şey, Bridge'in kaç adamı taşıdığına bağlıydı. Ayrton, ne pahasına olursa olsun bunu öğrenmeye kararlıydı. Bir saat sonra sesler azalmaya başlamıştı. Pek çok mahkum sarhoş bir uykuya dalmıştı. Ayrton tereddüt etmedi ve güverteye çıktı. Geminin etrafını sessizce dolaştı. Speedy'nin 4 topu vardı. 8 ila 10 pound ağırlığında mermiler fırlatıyorlardı. Üstelik kaptan tarafından doldurulmuştu. Modern yapım, kullanımı kolay ve korkunç bir etkisi vardı. Güvertede yaklaşık 10 kişi yatıyordu. Ama aşağıda daha fazlası vardı. Dinledikçe anladı, gemide 50 kişi vardı. 50 kişi, Lincoln adasının 6 yerleşimcisine karşı. Ama artık J.Y. Rus Harding şaşırmayacaktı. Rakiplerinin gücünü bilecek ve buna göre davranacaktı. Ayrton'un yapacak başka bir şeyi yoktu, geri dönmek ve gördüklerini aktarmak. Bridge'in yaylarına doğru ilerledi ve suya atlamaya hazırlandı. O anda, kahramanca bir düşünce geldi aklına. Kendi hayatını feda ederek adayı ve kolonistleri kurtarabilirdi. Barut deposuna ulaşmak kolaydı. Bir kıvılcım yeterliydi ve her şey biterdi. J.Y. Rus Harding, 50 serseriye karşı koyamazdı. Ya Granite House'a zorla girecekler ya da kuşatarak açlıktan teslim alacaklardı. Sonra düşündü, onu yeniden dürüst bir insan yapanları. Her şeyini borçlu olduğu insanları. Onu kurtaran ve şimdi tehlikede olan insanları. Ve içinde bir his büyüdü. Dehşet, ama karşı konulmaz bir arzu. Hücreyi patlatma arzusu. Ayrton tereddüt etmedi. Toz odasına doğru ilerledi. Barut fıçılarının ortasına bir ateş açılsaydı, her şey biterdi. 2 güverte boyunca dikkatlice ilerledi. Uyuyan bedenler her yerdeydi. Ana direğin dibinde bir fener yanıyordu. Ayrton raftan bir tabanca aldı ve doldurulmuş olduğundan emin oldu. Sonra kıçta süzüldü, barut deposunun kapısına ulaştı. İlerledi. Güverte loştu. Yarı uyuyan bir mahkumun yanından geçerken yeminler ve tekme sesleri yükseldi. Ayrton defalarca durmak zorunda kaldı. Ama sonunda kabini ayıran bölümü gördü ve kapı açılıyordu. Kapıyı zorla açmaya başladı. Gürültü çıkarmadan bir asma kilidi kırmak zordu. Ama güçlü eliyle kilit kırıldı ve kapı açıldı. O anda, bir el omzuna kondu. "Burada ne yapıyorsun?" diye sordu sert bir ses. Ayrton geri çekildi. Fenerin hızlı parıltısında gördü. Bob Harvey, eski suç ortağı. Onu tanıyamayacağını düşünüyordu. Ama tanımıştı. "Burada ne yapıyorsun?" dedi Bob Harvey yine, Ayrton'u belinden tutarak.
Ayrton cevap vermedi. Kendini kurtardı ve depoya girmeye çalıştı. Ortasına bir ateş açacaktı. Barut fıçılarının tam ortasına. "Yardım edin çocuklar," diye bağırdı Bob Harvey. 2 ya da 3 korsan uyandı, ayağa fırladı ve Ayrton'a doğru koştu. Tabancasını ateşledi, 2 mahkum düştü. Ama bir bıçak darbesi omzuna saplandı. Projesini artık gerçekleştiremeyeceğini anladı. Bob Harvey barut deposunun kapısını kapamıştı. Güvertede genel bir uyanış başlamıştı. Kaçmak zorundaydı. Tabancanın 4 namlusu hala boşalmamıştı. İkisini ateşledi. Bob Harvey'i tam vuramadı ama yaraladı. Rakipleri kısa süreliğine sendeledi ve Ayrton ileri fırladı. Fenerin önünden geçerken onu tabancanın ucuyla parçaladı. Derin bir karanlık çöktü. Merdivenlerden inmeye çalışanlar şaşkına döndü. 5. atış birini daha yere indirdi. Ayrton 2 zıplamada güverteye çıktı ve son namlusunu boşaltarak denize atladı. Denizde atışlar başlamıştı. Kurşunlar etrafında sekerek suya giriyordu. Pencroft, adacıktaki kayanın altında nefesini tutuyordu. Granite House'daki Harding, muhabir, Herbert ve N.E.B. ise bacalardan sahile koşmuştu. Silahlarını omuzlarına koymuşlardı. Ayrton, korsanlar tarafından şaşırtılmıştı. Belki öldürülmüştü. Yarım saat, korkunç bir endişe yıl geçti. Sonunda, saat 12:30 civarında, 2 adamı taşıyan bir tekne plaja yanaştı. Ayrton, omzundan hafif yaralıydı. Pencroft ise sağsalamdı. İkisi de arkadaşları tarafından açık kollarla karşılandı. Hepsi hemen bacalara sığındı. Ayrton her şeyi anlattı. Hücreyi patlatma planına kadar her şeyi. Tüm eller Ayrton'a uzandı. Ve Ayrton, durumun ciddiyetini gizlemedi. Korsanlar telaşlanmıştı. Lincoln adasının yerleşim gördüğünü biliyorlardı. İyi silahlanmış ve kalabalık bir şekilde ineceklerdi. Hiçbir şeye saygı göstermeyeceklerdi. Yerleşimciler, merhamet beklememeliydiler. "Peki, nasıl öleceğimizi öğreneceğiz?" dedi muhabir. "İçeri girip izleyelim," diye yanıtladı mühendis. "Kaçma şansımız var mı, kaptan?" diye sordu denizci. "Evet, Pencroft." 50'ye karşı." "Evet, 6, saymadan." "Kimi saymadan?" diye sordu Pencroft. C.Y. Rus cevap vermedi. Yalnızca, yukarıya işaret etti. Gece sorunsuz geçti. Kolonistler tam hazır durumdaydı ve bacalardaki görevlerini bırakmadılar. Korsanlar ise o gece iniş girişiminde bulunmamış gibiydi. Gün doğmaya başlayınca yerleşimciler, sabah sisinin içinden puslu bir kütle görebildi. Speedy, hala oradaydı. "Dostlarım," dedi mühendis, "sis tamamen dağılmadan önce yerlerimizi almamız gerekiyor. Bu sis bizi korsanların gözünden saklıyor. En önemli şey, mahkumların adada çok sayıda insan olduğunu ve güçlü bir direniş olduğunu sanmalarını sağlamak. Bu yüzden 3 gruba ayrılacağız. Birincisi bacalarda, ikincisi merhametin ağzında. Üçüncüsü ise adacıkta, herhangi bir iniş girişimini önlemek ya da geciktirmek için. 2 tüfek ve 4 tüfek var. Hepimiz silahlı olacağız. Ateşimizi tutmayın. En çok korkulan şey, el ele çatışma. Çünkü sayı onların tarafında. Bu yüzden inişlerini engellemeye çalışacağız. Ama kendimizi ele vermeden." C.Y. Rus Harding durumu açıkça ortaya koymuştu. Ama en sakin sesiyle konuşmuştu. Sanki bir eser yönetiyormuş gibiydi, savaş emri vermiyormuş gibi. Arkadaşları tek kelime etmeden bu düzenlemeleri onayladı. Harding ve Herbert, bacalarda. Gideon Spilett ve N.E.B., merhamet nehrinin ağzındaki kayaların arasında. Ayrton ve Pencroft ise tekneyle adacığa geçti. Böylece 4 farklı noktadan aynı anda ateş açılabilecekti. Mahkumlar, adanın kalabalık ve güçlü biçimde savunulduğunu sanacaktı. Yerlerini almadan önce kolonistler son bir kez el sıkıştı. Pencroft kendini tutmaya çalıştı. Ama Herbert'i kucakladığında duyguları taştı. Sonra ayrıldılar. Birkaç dakika içinde herkes kayaların ardına gizlenmişti. Ayrton ve Pencroft kanalı geçip adacığın doğu kıyısının çatlaklarına saklandı. Hiçbiri görünemezdi. Çünkü kendileri de sisin içinde hücreyi güçlükle seçebiliyordu. Saat sabah 6:30'tu. Kısa süre sonra sis dağıldı. Speedy, artık tam görüş alanındaydı. Kuzey yönüne dönmüş, sol tarafını adaya gösteriyordu. Harding'in hesapladığı gibi, 1 mil çeyrek mesafedeydi. Kara bayrak hala dalgalanıyordu. Mühendis teleskopuyla 4 topu gördü. Hepsi adaya doğrultulmuştu. Ateşe hazırdılar. Yaklaşık 30 korsan güvertede dolaşıyordu. Birkaçı kefenlerden, dürbünlerle adayı inceliyordu.
Bob Harvey ve ekibi, gece yaşananları düşünmüş olmalıydı. Yarı çıplak bir adam, barut deposunu zorla açmaya çalışmış, 6 kez tabancasını ateşlemişti. Birini öldürmüş, ikisini yaralamış ve sonra denize atlayıp kaybolmuştu. Nereden gelmişti? Amacı neydi? Hücreyi patlatmak mıydı? Tüm bunlar mahkumların zihnini karıştırmış olmalıydı. Artık şüphe edemiyorlardı, bu ada yerleşim görmüştü. Ve savunmaya hazır bir koloni vardı burada. Ama kimse görünmüyordu. 1,5 saat, hiçbir saldırı ya da iniş belirtisi görülmedi. Bob Harvey tereddüt ediyordu. Ve belki de haklıydı. Saat 8'de gemide bir hareket başladı. Bir tekne indirildi. 7 adam atladı içine. Tüfeklerle donanmıştı. Biri yön tutuyordu, 4'ü kürek çekiyordu. İkisi ise dizleri üzerinde adayı tarıyordu. Açık amaçları, keşif yapmaktı. J.R. Rus Harding teknenin izlediği yönü gözlemleyince anladı. Kanala girmeyeceklerdi. Adacığa ineceklerdi. Pencroft ve Ayrton, kaya yarıklarında gizlenmiş bekledi. Tekne menzile girene kadar, bekledi. Tekme son derece dikkatli ilerliyordu. Kürekler yalnızca uzun aralıklarla suya değiyordu. Mahkumlardan biri elinde bir kurşun ipi tutuyordu ve derinliği ölçüyordu. Tekne adacıktan 2 kablo uzunluğunda durdu. Dümen başındaki adam ayağa kalktı ve iniş için en iyi yeri aradı. O anda, 2 silah sesi duyuldu. Kayaların arasından duman yükseldi. Dümen adamı ve kurşun ipini tutan adam, geriye doğru yığıldı. Ayrton ve Pencroft aynı anda ateş etmişti. İkisi de isabet etmişti. Hemen ardından daha güçlü bir ses duyuldu. Birijin yan tarafından duman yükseldi ve bir top, Ayrton ile Pencroft'u koruyan kayanın zirvesini parçaladı. Ama 2 nişancı yaralanmamıştı. Tekneden küfürler yükseldi ve tekne geri döndü. Ama gemiye değil, adacığın güney noktasını dolaşarak, merhametin ağzına doğru ilerledi. Korsanların açık amacı şimdi belliydi, kanala girmek ve kolonistleri hem tekneden hem de hücrenin toplarından gelen ateş arasına sıkıştırmak. Bu yönde ilerlerken çeyrek saat geçti. Havada ve suda mutlak bir sessizlik vardı. Pencroft ve Ayrton biliyordu ki artık görev yerlerinden ayrılmaları tehlikeliydi. Spilett ve Neb'in nehir ağzını koruduğuna güvendiler. 20 dakika sonra tekne, merhametten 2 kablo uzunluğundaydı. Gelgit yükselmeye başlamıştı. Korsanlar nehre çekilmeye çalıştı, ama kanalın ortasında kürek çekmek güçtü. Merhametin ağzına yaklaştıklarında, 2 top gürledi. Neb ve Spilett nişanı kaçırmamıştı. Birik hemen direğe 2 top gönderdi ama yalnızca kaya parçalandı. Teknede artık yalnızca 3 yetenekli adam kalmıştı. Akıntı onları hızla sürükledi. Harding ve Herbert'ın önünden geçtiler. Ama mesafe çok uzaktı. Adacığın kuzey noktasını dolaşıp hücreye doğru çekildiler. Şimdiye kadar yerleşimcilerin şikayet edecek bir şeyi yoktu. Rakipleri 4 kişiyi ağır yaralı kaybetmişti. Kolonistler ise bir çizik bile almamıştı. Korsanlar bu şekilde devam ederlerse, belki tek tek yok edileceklerdi. Yarım saat geçti. Geri dönen tekne, Speedy'nin yanına yanaştı. Korkunç çığlıklar duyuldu. Yaralılar gemiye alınıyordu. Ama şimdi, yaklaşık bir düzine mahkum, öfkeyle delirmiş halde kendini tekneye attı. İkinci bir bot indirildi, 8 kişi yerlerini aldı. İkisi birlikte ilerledi. Birincisi doğrudan adacığa, ikincisi merhamete doğru. Durum Pencroft ve Ayrton için artık açıktı. Anakaraya dönmeleri gerekiyordu. İlk tekne menzile girene kadar beklediler, sonra 2 iyi yönlendirilmiş atış mürettebatı karışıklığa sürükledi. Pencroft ve Ayrton mevzilerini terk etti, tüfek ateşi altında adacığın karşısına geçti ve tam hızla teknelerine atladı. Kanalı geçip bacalara sığındılar. Neredeyse Harding'e katılamamışlardı ki, adacık her yönden korsanlarla dolmuştu. O sırada merhametten de haber geldi. 8 kişilik tekneden ikisi, Spilett ve Neb tarafından ölümcül biçimde vurulmuştu. Tekne kayalıklara çarpmıştı. Ama 6 hayatta kalan, tüfeklerini başlarının üzerinde tutarak sağ kıyıya çıkmayı başardı. Orada ateşle karşılaşınca Flotsam Point yönüne kaçtılar. Durum şuydu, adada bir düzine mahkum vardı. Hepsi silahlı ve bazıları yaralıydı. Açık adada 6 kaçak daha. Ellerinde hala bir tekne vardı. "Merhaba," diye bağırdı Pencroft, bacalara koşarken. "Şimdi ne düşünüyorsun, kaptan?" "Bence," diye yanıtladı mühendis, "savaşın yeni bir safhası başlıyor. Mahkumlar bu kadar dezavantajlı bir konumda kalmayacaklar. Kanalı geçmeyecekler," dedi denizci. Ayrton ve Spilett'in tüfekleri onları engeller.
Ama Birik kanala girerse, dedi Harding. İmkansız, karaya oturur. Mümkün, dedi Ayrton. Mahkumlar yüksek gelgiti kullanabilir. Ve o zaman toplarının ateşi altında mevkilerimiz, dayanılmaz hale gelir. Lanet olsun, diye bağırdı Pencroft. Gerçekten de o kara muhafızlar demiri kaldırmaya hazırlanıyordu. Granite House'a sığınmak zorunda kalabiliriz, dedi Herbert. Beklemeliyiz, diye yanıtladı Harding. Ve, Speedy, demirini kaldırmaya başlamıştı. Birik, adacığın önünden döndü. Ana yelken kalktı. Rüzgar denizden esiyordu. Gemi yavaş yavaş, adaya yaklaşıyordu. Kolonistler için bundan daha korkunç ne olabilirdi? Yakın mesafeden Birij'in toplarına maruz kalmak. Ve korsanların inişini engelleyememek. Harding bunu güçlü hissediyordu. Ne yapılabilirdi? Granite House'a kapanmak mı? Haftalarca, aylarca orada kalmak mı? Erzakları boldu. Ama sonra, korsanlar adanın efendisi olacaktı. Yalnızca bir şans vardı. Bob Harvey'nin gemisini kanala sokmaya cesaret etmemesi. Asla, diye tekrarladı Pencroft. Bob Harvey kanala girmez. İyi bir denizci, neyin riskinde olduğunu bilir. Gemisini riske eder mi? Bu sırada Birik, kanala cesurca girdi. Sessizlik. Kısa süre sonra, Speedy, adacığın noktasını döndü. Ana yelken desteklenmişti. Birik, merhametin ağzı karşısına yerleşti. 4 topundan körlemesine ateş etti. Kayalar parçalandı, mermiler her yere saçıldı. Ama Granite House'un gizli kapısı, henüz bulunamamıştı. O an Spilett ve NEB'de bacalara katıldı. Merhameti terk etmişler, hızla gelmişlerdi. "Yaralanmadınız mı?" diye sordu mühendis. "Yalnızca sekme yarası, sadece birkaç morluk. Ama o lanetli Birik kanala girdi. 10 dakika içinde granit evin önünde demirlemiş olacak," dedi Pencroft. "Granite House'a sığınmalıyız," dedi Harding. Hemen. Kolonistler bacalardan ayrıldı. Uçurumun bir kıvrımı onları hücrenin gözünden gizliyordu. Ama yalnızca kısa bir süre için. 2 ya da 3 rapor duyuldu ve kayaya çarpan mermilerin sesleri yükseldi. Asansöre atlamak, kapıya doğru yükselmek, Top ve Jub'un yanına koşmak, bir dakikanın işiydi. Tam zamanında. Çünkü, Speedy, kanal boyunca süzülürken 4 topundan durmaksızın ateş ediyordu. 2 top merhamete, biri bacaların üstüne, biri ise, uçuruma. Bitki örtüsü parçalandı. Büyük bir boşluk açıldı granitte. Kolonistler artık füzelere karşı koyamıyordu. Tek şey, Granite House'un üst geçidine sığınmak ve yıkılmaya hazır olmaktı. O anda, derin bir kükreme duyuldu. Ardından korkunç çığlıklar. J.Y. Russ Harding ve arkadaşları pencerelerden birine koştu. Speedy, su üzerinde dayanılmaz biçimde yükselen bir dalganın ortasında yarılmıştı. 10 saniyeden kısa sürede, tüm suç ekibiyle birlikte yutulmuştu. "Patladı," diye bağırdı Herbert. "Evet, patladı, sanki Ayrton barutu ateşe vermiş gibi," diye karşılık verdi Pencroft, NEB ve Herbert ile birlikte asansöre atılarak. "Ama ne oldu?" diye sordu Gideon Spilett, şaşkınlıkla. "Yakında öğreneceğiz," diye hızlıca cevapladı mühendis. "Korsanlar yok edildi. İşte bu önemli olan," dedi Harding, muhabiri ve Ayrton'u yanına alarak sahile indi. Hücreden hiçbir şey görünmüyordu. Direkleri bile yoktu. Gemi yan yatmış ve batmıştı. Kanal o noktada 20 ayaktan fazla derinlikte değildi. Yüzeyden birkaç şey süzülüyordu, yedek direkler, kümes kafesleri, kutular ve variller. Ama ne güverte tahtası, ne gövde ahşabı, hiçbir parça görünmüyordu. Bu, Speedy'nin ani kayboluşunu tamamen açıklanamaz hale getiriyordu. Ayrton ve Pencroft tekneye atladı. Enkazı sahile çekeceklerdi. Ama henüz uzaklaşmadan Gideon Spilett onları durdurdu. "Peki ya o 6 mahkum? Merhametin sağ kıyısına çıkanlar?" Doğruydu. Flotsam Point'e kaçanlar görünmüyordu. Geminin battığını görünce adanın iç bölgelerine sığınmış olmalılardı. "Onlarla sonra ilgileneceğiz," dedi Harding. "Silahlılar, tehlikeliler. Ama şans artık eşit, 6'ya karşı 6. Şimdilik en acil işe bakalım." Ayrton ve Pencroft enkaza doğru ilerledi. Gelgit yükseliyor ve direkleri, yelkenleri, fıçıları, sandıkları, her şeyi sahile taşıyordu. Ayrton, yüzen cesetler arasında Bob Harvey'nin bedenini gördü. Arkadaşına sessizce gösterdi. "Ben de öyle oldum, Pencroft. Ama artık öyle değilsin, cesur Ayrton," diye sıcak bir sesle yanıtladı denizci. Çok az beden yüzüyordu. Akıntı onları açık denize taşıyordu.
Mahkumların çoğu kaçacak vakit bulamamış ve gemi batarken içinde kalmıştı. 2 saat boyunca J.Y. Rus Harding ve arkadaşları direkleri kumun üzerine çekerek yelkenleri açtı. Az konuştular, çünkü işe dalmışlardı. Ama zihinlerini ne düşünceler dolduruyordu. Bu hücre, içinde bulunan her şeyle birlikte, mükemmel bir hazineydi. Bir gemi, minyatür bir dünya gibiydi. Ve koloninin stokları büyük ölçüde artacaktı. Üstelik, diye düşündü Pencroft, neden bu hücreyi yeniden yüzdürmek imkansız olsun? Eğer yalnızca bir sızıntı varsa, durdurulamaz mı? 300-400 tonluk bir gemi. Bonadventure'dan çok daha büyük. Onunla istediğimiz her yere gidebiliriz. Evet, eğer Birik hala seyirlenmeye elverişli ise, kolonistlerin memleketlerine dönüşü çok daha olası hale gelirdi. Ama önce gelgit sakinleşmeli, Birik'in gövdesi tamamen incelenmeliydi. Kıyıya taşınan hazineler güvene alındıktan sonra, kolonistler birkaç dakika kahvaltıya ayırdı. Yorgundu ama aç değildi, neyse ki değildi. N.E.B. hızlı bir aşçıydı. Yemek sırasında, tahmin edilebileceği gibi, yalnızca tek şeyden konuştular, kolonilerini mucizevi biçimde kurtaran o olay. Mucizevi kelime, diye tekrarladı Pencroft. O yaramazların tam doğru anda patlaması. Granite House rahatsız olmaya başlamıştı. Peki patlamayı ne sebep olmuş olabilir, diye sordu Spilett. Bundan daha basit bir şey yok, diye yanıtladı Pencroft. Mahkumlar disiplinli değil. Barut deposu açıktı ve durmaksızın ateş edilirken, dikkatsiz biri gemiyi patlattı. Beni şaşırtan, dedi Herbert, patlamanın bu kadar az etki yaratmış olması. Rapor yüksek sesli değildi. Az tahta koptu. Sanki gemi patlatılmaktan çok, battı. Bu seni şaşırtıyor mu, oğlum, diye sordu mühendis. Evet, kaptan. Beni de şaşırtıyor, diye yanıtladı Harding sakin bir sesle. Ama gövdeyi ziyaret ettiğimizde açıklamayı bulacağız. Neden, kaptan, dedi Pencroft, Speedy'nin basitçe bir kayaya çarpıp battığını düşünmüyor musun? Kanalda kaya varsa, diye ekledi N.E.B. Saçmalama, N.E.B., diye yanıtladı Pencroft. Batmadan hemen önce gemi bir devasa dalga tarafından sallandı ve sol tarafına döndü. Bir kayaya çarpsaydı, sessizce diplere inerdi. Dürüst bir gemi gibi. Sadece dürüst bir araç olmadığı için, diye karşılık verdi N.E.B. Yakında göreceğiz, Pencroft, dedi mühendis. Evet, ama kanalda taş yok. Açık konuşalım kaptan, bu olayda harika bir şey olduğunu mu söylemek istiyorsun? J.Y. Rus Harding cevap vermedi. Her neyse, dedi Gideon Spilett, ister kaya ister patlama olsun, tam zamanında oldu. Evet, diye yanıtladı denizci. Ama mesele bu değil. Kaptan Harding, bu işte doğaüstü bir şey görüyor musunuz? Söyleyemem, Pencroft, dedi mühendis. Bu, elimden gelen tek cevap. Bu cevap Pencroft'u hiç tatmin etmedi. Patlama, ifadesine sadık kaldı ve bırakmak istemiyordu. Kanaldaki ince kum yatağında, tıpkı plaj gibi, bilinmeyen bir kaya olabileceğini asla kabul etmezdi. Üstelik Birik battığında su yüksekti, kayaların üzerinden geçecek kadar. O halde çarpışma değildi. O halde patlama. Ve denizcinin argümanları, kulağa mantıklı geliyordu. Saat 1:30'da kolonistler tekneye bindi ve enkaza doğru ilerledi. Birik'in gövdesi yavaş yavaş sudan çıkıyordu. Speedy, yan yatıyordu. Direkleri kırılmıştı. Omurga tüm uzunluğu boyunca görünürdü. Yerleşimciler gövdenin etrafında kürek çekti. Burun tarafında, omurganın her iki yanında, 7 ya da 8 ayak mesafede, Birik'in yanları korkunç biçimde yırtılmıştı. En az 20 ayak uzunluğunda iki büyük sızıntı. Yalnızca bakır kaplama ve tahtalar değil, kaburgalar, cıvatalar, ağaç çivileri de kaybolmuştu. Sanki toza dönüşmüştü. Sahte omurga ayrılmış, asıl omurga birkaç yerden kopmuş ve tüm uzunluğu boyunca bölünmüştü. Bir fikrim var, diye bağırdı Pencroft. Bu gemiyi yeniden yüzdürmek çok zor olacak. İmkansız olacak, dedi Ayrton. Her neyse, dedi Spilett denizciye, patlama olsaydı benzersiz etkiler yarattı. Güverteyi ve üst kısımları patlatmak yerine, alt kısmı yardı. Bu kırıklar bir kayaya çarpmaktan değil, barut şarjöründen kaynaklanıyor gibi görünüyor. Kanalda kaya yok, diye yanıtladı Pencroft. Ne istersen kabul ederim, yalnızca kaya hariç. Birik'in içine girmeye çalışalım, dedi mühendis. Belki o zaman yıkımın nedenini anlayacağız. Gelgit aşağı çekiliyordu ve güverte uygulanabilirdi.
J. Rus Harding ve arkadaşları, ellerinde baltalarla parçalanmış güverteden içeri geçti. Her türlü sandık ve paket yüklüydü. Kısa süre suda kaldıklarından, içindekiler muhtemelen zarar görmemişti. Ayrton ve Pencroft, namluları ve sandıkları kaldırmak için gövdenin girişinde bir tackle keşfetti. Tekne onları alıp kıyıya götürdü. Büyük bir memnuniyetle gördüler ki, Birik çok çeşitli bir yüke sahipti. Her türlü eşyalar, çatal bıçaklar, üretilmiş mallar ve araçlar. Polinezya ticaretinin olmazsa olmazları. Her şeyden biraz bulunacaktı burada. Ama J. Rus Harding, sessiz bir şaşkınlıkla baktı ve baktı. Yalnızca gövde büyük zarar görmemişti. İç düzenlemelerde, özellikle Pruva tarafında, yıkılmıştı. Bölmeler ve direkler kırılmıştı, sanki devasa bir mermi geminin içinden patlamıştı. Depo alanı artık tanınmaz haldeydi. Kolonistler sonunda Birij'in kıçına ulaştı. Toz deposunu aradı. Harding, belki birkaç fıçı kurtarılabilir diye umuyordu. Bulduklarını çıkardılar. İç tarafları bakırla kaplıydı. Pencroft, kendi gözleriyle gördü ve ikna oldu. Speedy'nin yok edilmesi bir patlamaya bağlanamazdı. Deponun bulunduğu kısım, en az zarar gören bölümdü. Olabilir, dedi inatçı denizci. Ama kanalda kaya yok ve asla olmayacak. Peki nasıl oldu, diye sordu Herbert. Bilmiyorum, diye yanıtladı Pencroft. Kaptan Harding bilmiyor ve kimse asla bilemeyecek. Birkaç saat daha geçmişti. Gelgit artmaya başlamıştı. İş askıya alınmalıydı. Birik güvenle yatıyordu, sanki çapalarıyla demirlenmiş gibiydi. Ertesi gün operasyonlara yeniden başlanacaktı. Akşam 5'ti. Zorlu bir iş günü olmuştu. İyi iştahla yediler ve yorgunluklarına rağmen, sandıkları incelemeye koydular. Çoğunda kıyafetler vardı. Bir koloniyi giydirecek kadar. Pamuk, hayvancılık aletleri, marangoz ve demirci aletleri, her türlü tohumdan kutular, hepsi suda kısa bir konaklamadan sonra bile zarar görmemişti. "Çok zenginiz," diye bağırdı Pencroft. "Ama bunların hepsiyle ne yapacağız?" Ve her an sevinç dolu denizcinin coşkusu patladı. Barut namlularını görünce, ateşli silahları, pamukları, tarım aletlerini görünce. 2 yıl önce bu şeyler ne kadar değerliydi. Ve şimdi, Granite House'da yer eksikliği yoktu. Ama gündüz tüm bunları saklamak mümkün değildi. Üstelik adada 6 kaçak hala dolaşıyordu. Dikkatli olunmalıydı. Sandıklar ve çantalar bacalar yakınına yığıldı. Kolonistler sırayla nöbet tutacaktı, gece boyunca. Sabah geldi. Mahkumlar hiçbir saldırı girişiminde bulunmamıştı. 3 gün boyunca, 19, 20 ve 21 Ekim, her şey kurtarıldı. Gelgitten faydalanarak ambarları yenilediler, kurtarılan eşyaları uzaklaştırdılar. Ayrton ve Pencroft, kanalın yatağına dalarak zincirleri ve Birij'in çapalarını geri aldı. Balastın demiri, hatta 4 top bile, boş fıçılarla yüzdürülerek kıyıya çıkarıldı. Pencroft, hevesle bir pil inşa etmekten bahsediyordu. 4 topla kanal ve nehir ağzını koruyacaktı. Ne kadar güçlü olursa olsun herhangi bir filonun Lincoln adasına girmesini engelleyecekti. Birig'den geriye yalnızca işe yaramaz bir iskelet kaldığında, kötü hava geldi ve onu bitirdi. Harding onu havaya uçurmayı düşünmüştü. Ama kuzeydoğudan gelen fırtına onu barut tasarrufu yapmaya zorladı. 23'ü gecesi, gövde tamamen parçalandı. Bazı enkazlar sahile atıldı. Belgeler konusunda ise söylenecek fazla bir şey yoktu. Kaka dolapları dikkatle arandı. Hiçbir şey bulunamadı. Korsanlar her şeyi yok etmişti. Speedy'nin kaptanı ya da sahipleriyle ilgili hiçbir iz yoktu. Tekne tezgahına liman adı yazılmamıştı. Ama şekline bakarak Ayrton ve Pencroft, Birij'in İngiliz yapımı olduğuna kanaat getirdi. Felaketten bir hafta sonra, alçak gelgitte bile gemiden hiçbir iz görünmüyordu. Enkaz kaybolmuştu. Granite House neredeyse sahip olduğu her şeyle zenginleşmişti. Ama tuhaf yıkımı saran gizem, temizlenmemişti. 30 Kasım'da NEB, sahilde dolaşırken kalın bir demir silindirin bir parçasını buldu. Patlama izleri taşıyordu. Kenarları bükülmüş ve kırılmıştı, sanki güçlü bir patlayıcının etkisine maruz kalmış gibiydi. NEB bu parçayı ustasına götürdü. Harding silindiri dikkatle inceledi, sonra Pencroft'a döndü. "Dostum, Speedy'nin bir çarpışma sonucu kaybolmadığını ısrarla söylüyordun." "Evet, kaptan, kanalda taş yok." "Peki ya bu demir parçasına karşı koştuysa?" dedi mühendis, kırık silindiri göstererek.
"Ne, o pipo parçası?" diye haykırdı Pencroft inanmaz bir tonla. "Arkadaşlar," diye devam etti Harding, batmadan önce, Speedy'nin üzerinde olağan dışı bir su fışkırması yükselmişti. "Hatırlıyor musunuz?" "Evet, kaptan," diye yanıtladı Herbert. "Peki o su fışkırmasını neyin tetiklediğini bilmek ister misiniz?" "İşte bu," dedi mühendis, kırık tüpü kaldırarak. "O mu?" diye yanıtladı Pencroft. "Evet, bu silindir, bir torpidodan geriye kalan tek şey." "Bir torpido," diye bağırdı herkes aynı anda. "Ve torpidoyu oraya kim koydu?" diye sordu Pencroft, teslim olmaya yanaşmıyordu. "Sana söyleyebileceğim tek şey," diye yanıtladı Cyrus Harding, "ben olmadım. Ama oradaydı. Ve eşsiz gücünü kendiniz yargıladınız. Böylece her şey açıklandı. O denizaltı patlamasıyla, her şey." Cyrus Harding yanılmıyordu. Birlik Savaşı sırasında bu yıkım makinelerini denemişti. Bu silindirin etkisi altında, nitrogliserin ya da benzer bir patlayıcıyla yüklenmiş, kanalın suyu bir kubbe gibi yükselmişti. Birijin alt kısmı ezilmiş ve anında batmıştı. Gövdeye verilen hasar o kadar büyüktü ki, yeniden suya indirmek imkansızdı. Speedy, torpidoya dayanamamıştı. Zırhlı bir gemi kadar kolay yok edilmişti. Evet, her şey açıklandı. Her şey, kanalın sularında bir torpidonun varlığı hariç. "O halde dostlarım," dedi Cyrus Harding, "artık şüphe içinde kalamayız. Adamızda, bizim gibi bir yerleşimci olan gizemli bir varlık var. Bir yerde gizleniyor. Bu iyiliksever yabancının kim olduğunu, neden bu kadar çok kez müdahale ettiğini hayal edemiyorum. Ama hizmetleri gerçek ve olağanüstü bir güce sahip olduğunu gösteriyor. Ayrton ona bizim kadar borçlu. Çünkü eğer beni balondan düşerken kurtaran yabancı oysa, belgeyi yazan da o, şişeyi kanala koyan da o ve bize yoldaşımızın durumunu bildiren de o. Sandığı Flotsam Point'e o mahsur bıraktı. Adanın yüksekliklerinde o ateşi yaktı, size iniş yapmanızı sağlayan. Pekseri'nin gövdesini ateşleyen o ve o torpidoyu kanala sapladı. Birigi yok eden torpidoyu. Kısacası, açıklayamadığımız tüm olaylar bu gizemli varlıktan kaynaklanıyor. Kim olursa olsun, ister gemi kazasına uğramış ister sürgün edilmiş biri olsun, ona minnettarlık borçluyuz. Ve umarım bir gün bu borcu ödeyebiliriz. "Haklısın, sevgili Cyrus," diye yanıtladı Gideon Spilett. "Neredeyse her şeye gücü yeten bir varlık var, bir yerde gizli. Ve etkisi kolonimiz için son derece faydalı oldu. Doğaüstünün sınırında hareket araçlarına sahip gibi görünüyor. Bizimle gizli iletişimde mi? Granite House'u biliyor mu? Tüm planlarımızdan haberdar mı? Topu gölden atan, Dugong'u öldüren o muydu? Ve seni dalgalardan kurtaran, başka birinin yapamayacağı koşullarda." "Evet," diye karşılık verdi Harding. "Eğer bir insanın müdahalesi artık tartışmasızsa, onun elinde insanlığın sahip olduğu eylemlerin ötesinde imkanlar olduğunu kabul etmek gerekiyor. Hala bir gizem var. Ama adamı bulursak, gizem de ortaya çıkar. Soru şu, bu cömert varlığın gizliliğine saygı mı göstermeli, yoksa her şeyi yaparak onu bulmalı mıyız? Görüşünüz nedir?" "Benim görüşüm," dedi Pencroft, "kim olursa olsun, cesur bir adam. Ve ona saygı duyuyorum." "Öyle olsun," diye yanıtladı Harding. "Ama bu bir cevap değil, Pencroft." "Efendim," dedi N.E.B., "benim fikrim, ne kadar araştırırsak arayalım, onu istediğimiz kadar bulamayabiliriz." "Ne dediğin fena değil, N.E.B., dedi Pencroft. "Neb'in görüşündeyim," dedi Spilett. "Ama bu, girişimde bulunmamak için bir neden değil. Bu gizemli varlığı bulalım ya da hayır, en azından görevimizi yerine getirmiş olacağız." "Ve sen, oğlum?" diye sordu mühendis, Herbert'e dönerek. "Ah," diye bağırdı Herbert, yüzü canlılıkla doluydu. "Önce seni kurtaran, şimdi bizi kurtaran ona teşekkür etmek için ne kadar isterdim." "Tabii ki," diye yanıtladı Pencroft sıcak bir sesle. "Ben de, hepimiz de öyle yaparız. O yüzü görmek için bir gözümü verirdim. Bana öyle geliyor ki yakışıklı, uzun boylu, güçlü, muhteşem sakallı biri olmalı." "Pencroft," diye yanıtladı Spilett gülerek, "sen bir yaratıcının fotoğrafını tarif ediyorsun." "Muhtemelen, Bay Spilett," diye yanıtladı denizci. "Ama ben böyle düşünüyorum işte." "Ya sen, Ayrton?" diye sordu mühendis. "Kaptan Harding," diye yanıtladı Ayrton, "size daha iyi bir tavsiye veremem. Ne yaparsan en iyisi olacaktır. Araştırmalarınıza katılmamı istediğinizde, sizi takip etmeye hazırım. Sana teşekkür ederim,"
Ayrton, diye yanıtladı mühendis. Ama daha doğrudan bir cevap istiyorum. Sen bizim yoldaşımızsın. Hayatını defalarca tehlikeye attın. Önemli konularda fikrin sorulmalı. O yüzden konuş. Kaptan Harding, dedi Ayrton, bence bu bilinmeyen hayırseveri keşfetmek için her şeyi yapmalıyız. Belki yalnız, belki acı çekiyor, belki hayatının yenilenmesi gerekiyor. Ve dediğin gibi, ona minnettarlık borcumuz var. O vardı. Yalnızca o olmalı, Tabor Adası'na gidip orada zavallı birini bulup bize haber veren. Onun sayesinde yeniden bir insan oldum. Hayır, onu asla unutamam. O halde karar verildi, dedi J.Y. Rus Harding. Mümkün olan en kısa sürede araştırmalarımıza başlayacağız. Adanın en gizli derinliklerini arayacağız. Ve umarım, bilinmeyen dostumuz, niyetlerimizi anlayarak bizi affedecek. Birkaç gün boyunca kolonistler saman yapımı ve hasat işleriyle meşgul oldu. Ada keşfine çıkmadan önce tüm işleri tamamlamak istiyorlardı. Ayrıca çeşitli sebzeleri toplama zamanıydı. Her şey saklandı ve Granite House neredeyse tüm adanın hazinelerini barındırıyordu. Sistematik biçimde düzenlenmişti. O kalın granit kütlesinin ortasında nemden korkmak yoktu. Üst geçitteki doğal oyuklar genişletilmişti, kazma ile, bari ile. Ve Granite House, koloninin tüm stoklarını barındıran genel bir depoya dönüşmüştü. Hücreden elde edilen toplar ise Pencroft'un ricasıyla, silahlar ve mühimmatla birlikte Granite House'a taşındı. Pencereler arasına ambrazurlar yapıldı. Topların parlayan namluları kısa sürede granit uçurumda göründü. Bu yükseklikten tüm Union Körfezi'ne komuta ediyorlardı. Küçük bir Cebeli Tarık gibiydi. Adacık yakınına demirlenen herhangi bir gemi, bu hava bataryasının ateşine kaçınılmaz biçimde maruz kalacaktı. Kaptan, dedi Pencroft bir gün, 8 Kasım'dı, tahkimatlarımız tamamlandı. Silahlarımızı denememiz gerekiyor. Gerekli olduğunu düşünüyor musun? Gerekli. Onsuz menzili nasıl bileceğiz? Deneyin, Pencroft, diye yanıtladı mühendis. Ama sıradan toz yerine piroksil kullanalım. Ateş gücü sıradan barutun 4 katı. Top piroksilen şoku kaldırabilir mi? Diye sordu Spilett. Sanırım öyle, dedi Harding. Toplar dövme çelikten yapılmış ve çok yüksek bir yük taşıyabilir. Piroksil gazının genleşmesini risksiz taşıyacak ve mükemmel sonuçlar verecek. Onları denedikten sonra daha emin olacağız, diye yanıtladı Pencroft. 4 top mükemmel bir düzendeydi. Denizci onlara büyük özen göstermişti. Kaç saat ovuşturmuş, yağlamış, parlatmış ve mekanizmayı temizlemişti. Şimdi parıl parıl yanıyorlardı. O gün, koloninin tüm üyelerinin huzurunda. Cap ve top dahil, 4 top ardışık olarak ateşlendi. Pencroft, hızlı maçı tutarak ateşe hazır bekliyordu. Harding'in işaretiyle ateşledi. Birinci top adacığı geçerek denizde kayboldu. Kesin mesafe hesaplanamadı. İkinci top, Flotsam Point'teki kayalara doğrultulmuştu. Herbert ateşledi ve ilk atışında keskin bir kayayı parçaladı. Pencroft ondan daha gururlu olamazdı. Üçüncü atış, Union Körfezi'nin üst kısmındaki tepelere yöneltildi. 4 mil mesafeden kumda patlayarak sekti ve denizde kayboldu. Dördüncü atış için Harding yükü biraz artırdı. Herkes kenara çekildi. Kibrit uzun bir iple yakıldı. Muhteşem bir rapor duyuldu. Top sağlam kalmıştı. Kolonistler pencerelere koştu. Mermi, Mandibül burnundaki kayalara çarpmıştı. Granite House'a 5 mil uzaklıkta. Peki kaptan, diye bağırdı Pencroft tezahüratla. Pilimiz hakkında ne dersin? Pasifik'teki tüm korsanlar sadece Granite House'un önüne çıkmak zorunda. İzin almadan oraya kimse inemez. İnan bana, Pencroft, diye yanıtladı mühendis, bu deneyi yapmamanın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Pekala, dedi denizci. Ama o 6 kişiyle ne yapacağız? Adada dolaşan o kötü adamlarla. Onları ormanlarımızı, tarlalarımızı mahvetmelerine mi bırakacağız? Bana öyle geliyor ki onları bir an önce temizlemeliyiz. Ne düşünüyorsun, Ayrton? Ayrton önce cevap vermekte tereddüt etti. J.Y. Rus Harding, Pencroft'un bu soruyu düşünmeden sormasından pişmanlık duydu. Ve çok etkilendi. Ayrton mütevazı bir sesle yanıtladığında. Ben de o jaguarlardan biriydim, Bay Pencroft. Konuşmaya hakkım yok. Ve yavaş adımlarla uzaklaştı. Pencroft donup kaldı. Ne kadar kötü biriyim, diye bağırdı. Zavallı Ayrton, onun da herkes gibi konuşma hakkı var. Evet, dedi Spilett. Ama çekingenliği ona onur getiriyor. Geçmişiyle ilgili hissine saygı duyma hakkımız var. Elbette, Bay Spilett, diye yanıtladı denizci.
Bir daha böyle bir şey yapmaktansa dilimi ısırmayı tercih ederim. Ama soruya dönelim. Bu serseriler acımayı hak etmiyor. Mümkün olan en kısa sürede adadan temizlemeliyiz. Senin fikrin bu mu, Pencroft, diye sordu mühendis. Tam olarak. Ve onların bize karşı yeni bir düşmanlık eylemi yapmasını beklemeden avlamayacak mıydın? Yaptıkları yetmez mi? Başka duygular benimseyebilirler, dedi Harding. Belki pişman olabilirler. Pişman oluyorlar, diye bağırdı Pencroft, omuzlarını silkti. Pencroft, Ayrton'u düşün, dedi Herbert. O yeniden dürüst bir adam oldu. Pencroft birer ardına arkadaşlarına baktı. Hiç ummamıştı bu kadar itirazla karşılaşacağını. Sert doğası bu yaramazlarla barışmaya izin vermiyordu. Gel, dedi. Herkes bana karşı. Pekala, umarım pişman olmayız. Hangi tehlikeye karşı koşacağız, dedi Herbert, eğer her zaman gözetleyerek onları izlersek? Dedi muhabir. 6 kişi ve iyi silahlı. Eğer her biri bir köşeye saklanıp ateş etse, birimize kısa sürede koloninin efendisi olacaklar. Neden şimdiye kadar yapmadılar, dedi Herbert. Şüphesiz çünkü bunu yapmak işlerine gelmedi. Ayrıca biz de 6 kişiyiz. Vay canına, diye yanıtladı Pencroft, hiçbir mantıkla ikna edilemiyordu. O halde bu iyi insanları serbest bıraksak ve daha fazla düşünmesek onlarla ilgili. Hadi Pencroft, dedi N.E.B., kendini bu kadar kötü gösterme. Diyelim ki bu talihsiz adamlardan biri karşında silahsız dursa, ateş açar mısın? Deli bir köpeğe ateş açar gibi ateş ederim, N.E.B., diye yanıtladı denizci soğuk bir sesle. Pencroft, dedi mühendis, her zaman bana saygı gösterdiniz. Bu konuda da bana güvenecek misin? İstediğinizi yapacağım, Kaptan Harding, diye yanıtladı denizci. Hiç ikna olmamıştı. Ama söz vermişti. Pekala, biz onlara saldırılmadan önce saldırmayacağız. Böylece korsanlara karşı tutumları belirlendi. Pencroft bundan hayır gelmeyeceğini düşünse de, boyun eğdi. Saldırmayacaklardı, ama tetikte olacaklardı. Sonuçta ada büyüktü ve verimdi. Eğer bu zavallıların kalplerinin derinliklerinde bir dürüstlük kıvılcımı kalmışsa, belki geri kazanılabilirlerdi. Her durumda, yalnızca insanlık adına bile, beklemek doğruydu. Ama kolonistler artık eskisi gibi özgürce dolaşamıyordu. Hem vahşi hayvanlardan hem de 6 silahlı mahkumdan korunmaları gerekiyordu. Ciddi bir durumdu bu. Gelecekte ne olacağını, zaman gösterecekti. Ama kolonistlerin asıl görevi adanın keşfini tamamlamaktı. 2 amacı vardı, gizemli varlığı bulmak ve korsanların nerede saklandığını, nasıl yaşadığını öğrenmek. J. Rus Harding gecikmeden yola çıkmak istiyordu. Ama sefer birkaç gün süreceğinden, arabanın gerekli malzemelerle donatılması gerekiyordu. Ancak Onager bacağını incitmişti ve birkaç gün dinlenmeye ihtiyaç vardı. Bu yüzden ayrılış bir hafta ertelendi. 20 Kasım'a kadar. Kasım, bu enlemimlerde Mayıs'a karşılık geliyordu. Güzel bir mevsim. Güneş Oğlak Burcu'nun tropiğine giriyordu. Yılın en uzun günleri. Keşif gezisi için mükemmel bir zaman. Ayrılmadan önceki 9 gün boyunca Prospect Heights'teki çalışmalar tamamlanacaktı. Ayrton ise Koral'a dönmesi gerekiyordu. Hayvanlar onun bakımına muhtaçtı. 2 gün orada kalacak, sonra geri dönecekti. Yola çıkmadan önce Harding ona sormak istedi, yanlarına almalı mıydı? Ada artık daha az güvenliydi. Ama Ayrton bunun gereksiz olduğunu söyledi. İşini yapabilecekti ve tehlike yoktu. Bir şey olursa, Granite House'a telgrafla haber verirdi. Ayrton, 9'unda şafakta yola çıktı. 2 saat sonra elektrik kablosu, Koral'da her şeyin yolunda olduğunu bildirdi. Bu 2 gün boyunca Harding, Granite House'u her türlü sürprizden korumak için bir projeyi hayata geçirmeye çalıştı. Eski çıkış, çoktan duvarlarla çevrilmişti ve kısmen kamışların altında gizlenmişti. Lake Grant'in güney köşesinde. Göl 2 ya da 3 ayak yükseltilseydi, bu açıklık su altında kalırdı. Seviyeyi yükseltmek için 2 bölgeye küçük barajlar kurmak yeterliydi. Hızla, iyi çimentolanmış taş bloklarla inşa ettiler. İş bitti. Artık o gölün altında, gizli bir geçit olduğu tahmin bile edilemezdi. Granite House'u besleyen küçük dere ve asansörü çalıştıran su ise korunmuştu. Asansör kaldırıldığında, güvenli ve rahat bir sığınak olacaktı bu yer. Bu sırada Pencroft, Spilett ve Herbert, Port Ballon'a bir keşif gezisi yapmak için zaman buldu. Bu beyler, diye gözlemledi Pencroft, Bonadventure'ı bulmuş olabilirler. Endişeleri temelsiz değildi. 10 Kasım'da, iyi silahlı şekilde yola çıktılar.
Pencroft, tüfeğinin her namlusuna 2 mermi sokmuştu. Yolun her iki tarafındaki ormanı dikkatle incelediler. Mahkumlardan hiçbir iz yoktu. Port Balon'a vardıklarında, Pencroft büyük memnuniyetle, Bonadventure'ı dar derede sakin bir şekilde süzülür buldu. "Gel," dedi Pencroft. "Kara muhafızlar henüz oraya gitmedi. Uzun ot sürüngenlere en uygun ve onları uzak batıda bulacağız. Ve, Bonadventure'ı bulsalardı," diye ekledi Herbert, "onunla kaçarlardı. Tabor Adası'na dönmemiz engellenirdi." "Doğru," dedi Spilett. "Tabor Adası'na bir belge bırakmak önemli. İskoç yatı bir gün onu almaya gelebilir." Bonadventure, her zaman hazır," diye yanıtladı Pencroft. Gemiye bindiler ve güverteyi incelediler. Bir anda denizci, çapanın kablosunu bağlayan ipe baktı ve dondu. "Merhaba," diye bağırdı. "Bu tuhaf. Ne oldu?" diye sordu Spilett. "Bu düğümü ben yapmadım." "Ne?" "Evet, bu bir resif düğümü. Ben her zaman bowline kullanırım. Buna yemin edebilirim." "O halde mahkumlar gemiye binmiş olabilir mi?" "Bilmiyorum," diye yanıtladı Pencroft. "Ama kesin olan şu, biri, Bonadventure'ın demirini tartıp bırakmış ve geri getirmiş. Çapanın kablosu da artık Househole'da değil. Biri bizim gemimizi kullanıyor. Ama mahkumlar kullansaydı, neden geri getirsinler? Tabor Adası'na gitmiş olabilirler mi?" dedi Pencroft. "Bu kadar küçük bir teknede kendilerini riske ederler miydi? Ayrıca adacığı bilmeleri gerekiyor." "Her ne olursa olsun," dedi denizci, "Bonadventure, biz olmadan yola çıkmış. Bundan eminim." Kimse itiraz edemedi. Gemi taşınmıştı. Pencroft onu Port Balon'a getirdiğinden beri. Demirin kaldırılıp yine düşürüldüğünden en ufak bir şüphesi yoktu. "Peki ne amaçla? Ama nasıl oldu da adanın önünden geçerken görmedik?" diye sordu Spilett. "Gece esinti iyi olsa, 2 saat içinde görüş alanı dışına çıkabilirlerdi." "Ve neden geri getirdiler?" "Bunu açıklayamam, Bay Spilett. Asıl mesele şu, gemi orada. Ama mahkumlar onu bir kez daha alırsa, bir daha yerine döndürmeyebilirler." "O halde, Bonadventure'u Granite House'a götürmeli miyiz?" diye sordu Herbert. "Evet ve hayır," diye yanıtladı Pencroft. "Merhametin ağzı gemi için kötü bir yer. Deniz orada ağır. Kumun üzerine çekebiliriz ama." "Her neyse," dedi Spilett. "Bence uzun gezimiz boyunca onu burada bırakmak daha iyi. Bu kayalıklar arasında ne karadan ne denizden görülüyor." "Anlaştık," dedi Pencroft. "Ama dönünce, eğer ada bu kara muhafızlardan kurtulmamışsa, Bonadventure'u Granite House'a götüreceğiz." Geri döndüklerinde her şeyi Harding'e anlattılar. Mühendis hem şimdiki hem de gelecekteki düzenlemeleri onayladı. O akşam Ayrton'a bir telgraf gönderildi, ahırdan birkaç keçi getirmesi istendi. Ama yanıt gelmedi. Şaşırıcıydı bu. Belki o anda yoldaydı, ya da Granite House'a dönmek üzereydi. 2 gün geçmişti ayrılışından. Onu akşamı ya da en geç 11'i sabahı geri dönmesi gerekiyordu. N.E.B. ve Herbert köprüde bekledi. Hazır duruyorlardı. Ama akşam saat 10'a kadar. Ayrton'dan hiçbir iz yoktu. Telgraf gönderildi. Sessizlik. Kolonistlerin huzursuzluğu büyüdü. Ne olmuştu? Ayrton artık özgür değil miydi? Gece Koral'a gidebilirler miydi? Tartıştılar. Bazıları gitmek istiyordu, diğerleri kalmak. "Belki telgraf cihazı arıza yaptı," dedi Herbert. "Belki," dedi muhabir. "Yarına kadar bekleyelim," diye yanıtladı Harding. "Ayrton bizim mesajımızı almamış olabilir." Endişeyle bekledi. 11 Kasım sabahı Harding tekrar elektriği kablo boyunca gönderdi. Yanıt yok. Tekrar denedi. Aynı sonuç. "Ahıra gidiyorum," dedi. "Ve iyi silahlı," diye ekledi Pencroft. Granite House yalnız bırakılmamalıydı. N.E.B. orada kalacaktı. Diğerleri Creek Glycerin'i geçecek ve Ayrton'u arayacaktı. Korsanlar görünürse, N.E.B. ateş açacak, son çare olarak Granite House'a sığınacaktı. Sabah 6'da, mühendis ve 3 arkadaşı Creek Glycerin'i geçti. N.E.B. küçük bir tepenin arkasına yerleşti. Ahıra giden yolu seçtiler. Silahlarını omuzladılar. Ateşe hazırdılar. Ormanlar her iki yanda yoğundu. Her yerde saklanılabilirdi. Top önde koşuyor, bazen ormana dalıyor. Ama her zaman sessiz ve uyanık. Korkacak bir şey yokmuş gibi davranıyordu. Bu, güvenin işaretiydi. Yolun kenarında ahırı Granite House'a bağlayan teli izlediler. Neredeyse 2 mil yürümüşlerdi, henüz bir tuhaflık yoktu. Direkler sağlam, tel düzenli uzanıyordu. Ama mühendis 74 numaralı posta yaklaşırken telin gevşek göründüğünü fark etti.
Durdu. Herbert de durdu. Tel koptu. Arkadaşları hızla ilerledi. Direğin kökten sökülmüş olduğunu gördüler. Yolun karşısına yıkılmıştı. Açıklaması buradaydı. Granite House'dan gönderilen raporlar Coral'a ulaşmamıştı. Ve Coral'dan gönderilenleri de kimse almamıştı. Bu direği rüzgar devirmeden, dedi Pencroft. Hayır, diye yanıtladı Spilett. Toprak kazılmış. İnsan eliyle yapılmış bu. Tel de kasıtlı koparılmış, diye ekledi Herbert. Bu yakın zamanda yapılmış. Ahıra, ahıra, diye bağırdı denizci. Artık Granite House ile Coral arasında yarı yoldaydılar. Hala 2,5 mil vardı. İlerlediler, hızını 2 katına çıkararak. Gerçekten ciddi bir kaza olmuş olabilirdi. Ayrton henüz gelmemişti, telgraf kablosu kesilmişti. Kim kesebilirdi bunu? Mahkumlardan başkası değil. Kolonistler hızla ilerlediler. Kalpleri endişeyle sıkışıyordu. Ayrton'a içtenlikle bağlıydılar. Eskiden kendisini yöneten kişilerin elleriyle mi vurulmuştu? Kısa süre sonra Red Cray'in aktığı yere vardılar. Tempolarını yavaşlattılar. Nefeslerini tutmaları gerekebilirdi. Silahları hazırdı. Top, uğursuz inlemeler çıkarıyordu. Sonra ağaçların arasından bir palisade belirdi. Hasar izi yoktu. Kapı her zamanki gibi kapalıydı. Derin bir sessizlik hakimdi. Ne koyunun melemesi, ne Ayrton'un sesi. Girelim, dedi J.Y. Russ Harding. Mühendis ilerledi. Yoldaşları 20 adım geride, ateşe hazır bekledi. Harding kapının mandalını kaldırdı. O anda top yüksek sesle havladı. Bir kurşun sesi duyuldu ve bir çığlık. Herbert, bir kurşunla yaralanmış, yerde uzanıyordu.